Kompañia sei entrega konstrusaun sala pediatria andar lima no Intensive Cardiologic Care Unit iha HNGV iha fulan Dezembru tinan ne'e, tuir kontratu ne'ebé iha. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Bidau, segunda-feira, loron 5 fulan Maiu, tinan 2025. Portantu, progresu konstrusaun ba sala pediatria andar lima daudaun ne'e atinje pursentu 40, no tuir kontratu ne'ebé iha, kompañia China Civil Engineer Construction Corporation sei entrega iha fin tinan ida-ne'e. Sala pediatria andar lima ongoing hela, la'o hela, no agora ne'e konstrusaun persentajen ne'e 40 e tal por cento. No tuir kontratu Dezembru sei entrega, tinan ida-ne'e 2025, sei entrega ba ospitál, nune'e ospitál bele utiliza. Kontratu mak regula, kontratu mak manda, ne'e duni, i verbalmente sira informa katak sira sei konklui iha Dezembru nia laran, términu Dezembru nia laran. Ba konstrusaun refere, governu prevee orsamentu hamutuk millaun 9.3 no durasaun ba obra ne'e tinan 2, hahú tinan 2023 to'o tinan 2025. Enkuantu lansamentu ba sala pediatria andar lima ne'e iha inísiu fulan Janeiru tinan 2025. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.